Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u sam za som parukna chang khat atanga chang som pakwa thina atanga chan so in pathian a choi moi lalpa chu ka hmang ani ko le khongai ka dil na te chu angai thla ka wangin kalama abeng arondo awangin kadam chung zongin ama chu ka kowang thina hrui hrual te chuan mizema siol na te chuan mimana mang an na le lungai na kalo to ka chu ve le lalpa hming chu kalama o lalpa khongai takin kanun na hi chan hi mang che ti in lalpa chu mi khongai thei tak le fel tak ania ani ka pathian chu mi leina thei tak ani lalpa chuan mi mol de chu ahum him thina ti hniamin ko oma ani chuan mi chandam ta a o kanun na I cholna chuan kirle ro lalpa chuan I chunga thatakin athita sia kanun hi thina laka kamit te hi mit tui laka ka ke te hi tlukna laka I chan him sia minungrama hian lalpa ma ka lengang karinga thu ka seidon ani hi nasataka ti shomin ko omkha ka ham hain mi zongzong do tan ni kalauti tamaya ka chunga athil ti that zongzong awang hian lalpa chu enge ka pek ve thungang chandam na nau kala anga lalpa hming chu kalamang ka thutiam te chu lalpa laka ka hlenang ani ami te zongzong ma chuan ami thiang him te thina chu lalpa ngai chuan hlutak ani o lalpa ichia hlo kani tak zet mai ichia hlo I boinu fapa chu kania phuara ko om chu mi phelta a lom tu so in thoina kalha nang chia lalpa hming chu kalamang ka thutiam te chu lalpa laka ka hlenang ani ami te zongzong ma chuan lalpa biak in hung chung kotlaya o Jerusalem ilai taka ka hlenang lalpa chu fakra u lalpa na thiang hlim kan chiate mal som ro se amen